a ki bann organizasion sosial, imaniter ki zot kapav aport zot kontribision, fer zot bann donasion. Zot tou kone 90% bann ki kolekte bann fon, bann donasion, bann kontribision, se bann scammers, bann junk, bann ki pe vinn kokin fon piblik, pe vinn met dan zot pos. Zot tou kone a 90% ainsi. Me selman, ena 10%, e dayer sa 10% la, mwa nou dir, si ena enn bann ki merit dan se moman, dan moman konfinnman, ki merit meday lor, se bann travayer imaniter, se bann, pa kouma bann fonksioner, tou bann fonksioner, zot travay pou gagn lapey. Zot travay pou gagn lapey. Me bann travayer imaniter, se bann ki travay selman pou bienfe tout limanite. Zot pa pran lapey, zot travay volonter. Se sa bann mem ki merit meday lor. E dan mo landrwa, mo trouv boukou bann ki pe fer bann travay remarkab. Epi, premierman, ena enn organizasion apel, mo krwar, Al Hudaybiya, ki mo krwar li okip bann zafer bann dimoun lanterman. Ena enn osi, Larry Magon, ki fer mem travay. Nou finn trouv Crisis Squad, mo panse ki finn fer bann travay remarkab pandan sa bann moman konfinnman la, zot finn fer bann travay imaniter ki remarkab, nou trouv li lour dan nou sosiete. Donk, e se pou sa ki nou pe bizin met enn platform debout pou ki tou bann Morisien kapav kone eski zot donasion, zot kontribision pa pe al dan delo. Kouma mo finn dir, 90% bann kontribision, bann ki pe kolekte bann donasion, se bann ki pe al gaspiy ou kas, bann ki pe pran pe met dan zot pos, ki swadizan pe fer bann institision ritiel, oubien bann institision sipozeman ledikasion, ki nou trouve ledikasion nou bann zenes ankor dan ladrog, zot bann ledikasion fiasko, ki ou pe al gaspiy ou kas, ou pa pou gagn okenn benefis devan zot Almighty. Me par kont, mwa mo finn dir, ena bann ki pe travay imaniter, sa direk, direk ou pe gagn benediksion avek zot Almighty, kouma mo finn sit kelke, ena ankor bann ki mo pa kone, me toutfwa mo pe amenn enn plan de travay konsernan sa size la. Mo konn enn dimoun, depi bien lontan, li pe amenn enn lalit kont sa bann mafia relizie, sa bann koronpi parmi bann ki ramas bann fon, bann donasion. Depi bien lontan, li determine dan sa lalit la, e li eksperyans ladan, e ki mwa, mo kapav nom li dan mo landrwa kom, kouma dir, enn direkter ICAC. Enn direkter ICAC, enn direkter ki al fer lanket lor bann organizasion, lor bann fon ki zot ramase, kouma zot ramase, konbien zot ramase e ki fason zot depanse, se Sidik Medou. Zot kapav rod li lor Facebook. Bon, li pa enn followers pou mwa, enn swiver, non. E dayer, zame mo finn pres pou gagn bann swiver. Mwa, toultan, mo finn pres pou fer bann dimoun ouver zot lespri. Vinn bann researchers. Vinn bann swiver de iltim verite. E iltim verite, definitivman, se Die sel, iltim verite. Bon, vwala, li enn dimoun ki, dayer, li deza dan zot sistem. Vwala, li amenn lalit pandan konbien tan konsernan sa bann mafia relizie la. E mo konn ankor enn lot dimoun ankor dan mo landrwa mem ki kapav fer lanket, fer bann lanket profesionel, vinn avek bann la, tap laport, avek diplomasi. Vwala, nou pe fer enn lanket, nou pe rod kone kouma ou depans bann kas ki ou ramase kom kontribision, kom donasion. E mo pe fer enn lapel osi pou tou bann kominote. Mwa, mo pe koz isi, mo pe koz pou kominote mizilman, parski mo dan Port Louis, Vale Vito. Me mo pe lans sa lapel la osi ki mo bizin de anketer pou lakominote indou, pou al fer anket lor bann organizasion ki ramas bann donasion, eski zot bien fer zot bann travay. Mo bizin de anketer pou lakominote Christianity, pou kominote Tamoul, pou tou kominote. Mo bizin de anketer ki travay imaniter volonter. Zot travay se imaniter volonter. E zot fer li, se bann ki kapav debout par zot mem, debout lor zot mem, lor zot prop lipie, zot kapav fer. Par exanp, mwa, mo deboute, mo fer bann travay, mo debout lor mo prop lipie, mo kapav indepandan, fer bann travay pou limanite, pou bienfe Lil Moris, pou bienfe tout limanite an antie. Donk, seki mo pe fer enn lapel ki, si ena ankor bann lorganizasion ki merit bann kredit, ki mo fer enn lot video si bizin, ankor enn lot video lor sa size la, zot rant an kontak avek mwa mem, e osi, kouma mo finn fer enn lapel, mo finn dir ki mo bizin bann anketer pou tou bann kominote, volonter, imaniter, ki nou kapav fer lanket lor bann lorganizasion ki ramas bann fon, bann donasion. Kot la, an se moman, ena boukou dimoun dan problem ki bizin manze, bwar, me pa trouv zot, pa tann zot. Zot zis ramase, ramas donasion ki pou fer institision relizie ki pe rann nou servis azordi la, dan problem la. Me par kont, ou trouv ena bann ki, an mem tan ki zot pe fer zot pratik reliziez pou zot personel, me ou trouv zot lor terin pe travay imaniter ki remarkab, ki mem azordi mo pe bizin mansionn zot ki fer. Parski mo pe trouve toulezour, gramatin, tar zour, kouma bann la dir, every single day. Toulezour zot lor terin, zot pe travay. Donk, si ou ena pou fer bann kontribision, ki bann ki ou bizin fer kontribision? Se bann la mem, definitivman, ou bizin fer kontribision avek bann ki pe travay lor terin an se moman. E kouma mo finn dir zot, ki mo pe ankouraz mem Siddick Medou pou al delavan, al fer lanket, al tap laport sa bann lorganizasion la. Fer lanket, gete si pa vremem bann la pe fer bann travay konkret, oubien zot pe ramas donasion, kontribision, zot pe met dan zot pos, kouma li leka pou la 90% de bann lorganizasion, bann asosiasion. Se bann ki ramas bann donasion, oubien zot fer bann ti travay pou donn lizie dimoun, me laplipar se zot met dan zot prop pos. Se enn bann mafia relizie, se enn bann frod, enn bann skandal. Donk, seki mo pe fer enn lapel avek zot, si zot ena pou fer kontribision, zot fer kontribision lor bann ki pe travay. Lor bann ki pe travay, ki pe fer zot prev, mem dan moman crisis la, mem dan moman konfinnman ki zot pe travay, kouma mo finn dir, si ena bann ki merit meday lor dan se moman, se bann ki pe travay limanite, pa pe pran okenn lape, me pe fer travay pou tout lakominote, pe atenn bann plas kot nou, nou pa pe kapav atenn, me zot pe fer li. Nou salie zot, kontign zot travay, e nou la, nou pe aport enn soutien, e nou pe ankouraz bann dimoun pou fer kontribision, sponsor sa bann lorganizasion ki pe travay lor terin an se moman. E pa donn zot larzan lor bann mafia reliziez, bann ki pa trouv zot bout la, pena zero kontribision pou limanite la dan se moman, zero. Me lor koze, zot sanpion. Lor koze, lor komet, zot sanpion. Lor vinn donn bann lalwa, lor bann interpretasion, zot sanpion. Me lor aksion, zero. Me ena osi boukou bann ki pe travay lor terin. Donk, mo ankouraz zot pou sponsor sa bann kalite organizasion la, e mo remersie zot depi dan fon leker.